Nā, ko te Minita rangatira o te rā nei, ko te Minita Whakawhanake Māori a Tama Pōtaka te pūmautanga o te mana o te Kāreti o Te Aute. Tēnā koe e te rangatira e mihi ana ki a koe. Kei taku mētara kaura, kei taku ārero hiriwa e mihi ana. E hoa, ā, tā te Kōti Taiao, tā te Kōti Taiao e kī ana, e pai ana kia whakatū whare ki runga i te wāhi tapu o Ōpihi whanaunga kore. Ko koe te Minita tuarua i ngā take whare e te Minita, e whakaae ana koe kei te pai kia whakatū whare ki runga wāhi tapu, kei te pai kia whakatū whare ki runga i a Ōpihi whanaunga kore, kei te whakaae koe? He mea whakamīharo, kei te kōti hoki tō rātou whakawā i ēnei momo kaupapa. Ko tāku ki ngā tangata e whakahaere ana i te hangā whare me ērā momo mahi, me haere ka tika ki te āta wānangananga me ngā whānau me ngā hapū o te wāhi rā. Te āhua nei, kāre i te taringa whakarongo ki ngā taratī, ki ngā whānau o Ōpihi whanaunga kore, ka whakatū whare tonu rātou. Ka pouri hoki te nākau i tērā āhuatanga, tae noa au ka rongo ki ēnei momo kōrero e hoa, me taku wairua e pouri ana i te rongo ki ēnei momo āhuatanga. Kei te kōti tō rātou whakawā, ā, rerekē ki tō ngā mahi tōrangapū, engari ko tāku e akiaki tonu ana i a rātou e hanga whare ana, me matua kōrero tahi, me matua wānanga tahi i ēnei kaupapa. Kia tahuri ake tāua ki te kōrero mō te tangata nei a Jono Ridler me tāna petihana kia mutu te pāwheratanga o te papa moana. Kei te tautoko tonu koe i a ia i te mea, taku mōhio iho, i te tautoko koe i a ia, i a ia e kauhoe ana i te whānuitanga o te moana. Kei reira tonu tērā tautoko a te minita nei a Tama Pōtaka i te, i a Jono Ridler me tana petihana? E hoa, me mihi ka tika ki tērā mangopare hoki i kaukau mai i te raenga ki Te Whanganui-a-Tara. Me tōna kaupapa nui ko te oranga o te moana. Mā te moana anō tātou e whakaputa ki waho moana, e whakatā hoki, e whakatau hoki ngā tāruke a Tāwhirimātea. Ko tāku, te āta tautoko i tā Grant McCallum mahi, te whiwhi, te riro atu hoki i te pēhi ana kua tuhia, kua pāngia nei e te moko a tēnā tangata, tēnā tangata e ai ki te kōrero, tata atu ki te 80,000 tāngata. Nā reira, ko tō mātou mahi ināianei, te āta arotake i ōna kōrero, me te mōhio kei reira, kei te, kei te moana, Tāpukepuke hoki ngā mahi hīika me ngā mahi rawa ika a Ngāi Tāua me ngā iwi Māori. Nā reira, ko tāku e mea ana i tēnei wā, tae iho te kōrero kia āta kite i ngā whakariteritenga o te pītiana, engari kia whakatūpato hoki tātou i a tātou anō i ēnei āhuatanga katoa i roto i te moana. Ka pai tēnā i te Minita, pai tō whai whakaaro nui ki te moana me te kaupapa a te tangata nei a Jono Ridler. Kia tahuri ake tāua ki te kōrero mō te Tiriti o Waitangi, i te mea tāku mātakitaki ake kei te tānoanoa anō koutou o te kāwanatanga i te Tiriti o Waitangi, arā e whai ana koutou kia memeha te mana o te Tiriti i roto i ngā ture 23 o te motu, otirā i roto i ngā kawenga o te ture mātauranga hoki. Kei te tautoko rānei koe? Tama pōtaka nei, te tangata tino rangatiratanga i ngā wā o mua, kei te tautoko rānei koe i te whakahāweatanga o te Tiriti o Waitangi i tēnei wā, e te Minita? Ā, e kore e taea te whakangoikore hoki i te mana o te Tiriti e hoa. E kore a Tama, e kore te kāwanatanga ahakoa pūru mai, whero mai, pāpura mai, aha rānei. Kei reira, kei te Tiriti o Waitangi tōna ake mana. Ā, ko ngā whakamāramatanga mō ngā mātāpono o te Tiriti, ā, ki a mātou o te Kāwanatanga haumi, ā, me whakamārama hoki i tō ngā, i, i, ia te mātāpono, ia te rerenga kōrero e pā ana ki ngā mātāpono o te Tiriti. Ko tāku e aki ana i tēnei wā, e hāpai ana i tēnei wā, ā, ko te rārangi matua, ā, kei reira kei te ture whāomoomo, te ture mō te Papa Atawhai, ākuanei, ā, ka kite hoki I tāku, ā, e whakarewa ana, ā, e whakatūtū ana i tēnei wā. Engari, ko tā te kaupapa o te kāwanatanga, ko te whakamārama hoki i ngā āhuatanga o ēnei rerenga kōrero mātāpono mō Te Tiriti o Waitangi. Ka tahi, ka mārama hoki te anga whakamua. Me te tūmanako ia e te Minita. Ā, ka kaha tō tohe ki ō hoa o te kāwanatanga kia kaua e whakawaimeha, kia kaua e whakaiwikore i te mana o te Tiriti i roto i ngā ture, engari, kia whakakaha kē ake, kia whakamana kē ake i ērā mātāpono i kōrero mai nei koe. Ko tā te kāwanatanga whakarite i ētahi whāinga matua kia ora anō te kanorautanga o te taiao o Aotearoa. He anga whakamārama mō tērā? E ai ki ngā kōrero kātahi anō ētahi whāinga matua hou, ā, ka puta ake i a koutou, E pā ana ki te taiao, te kanorautanga o te taiao, he aha ngā whakamārama mō tērā e te Minita? E hoa, tēnei āhuatanga te kanorautanga ahakoa te tai whenua, te tai moana rānei, ā, kei te memaha tōna haere. Me tō tātou e mānakanaka ana, e āwangawanga i tēnei wā, ā, ka riro mā ngā tia, mā ngā paihamu, mā ngā kiore rānei ō tātou whenua e ngaungau, ā, e kai. Nā reira, ko tō mātou mahere, rautaki hoki, ā, ki te haere ngātahi ngā mahi a te kāwanatanga, ngā kaunihera, ngā iwi, ngā pākihi me ngā hapori, ā, ki te puhi atu ēnā tea, ki te, ā, ki te whakaweto hoki i te oranga o ēnei rodents nei, ēnei mustelids nei, ngā toriura me ngā ngeru taketake nei, ā, kia kore rātou e kai i ngā, i ngā manu o te wao nui a Tāne. Nā reira, tō mātou i tēnei wā, tō tātou i tēnei wā, te āta whakatakoto i te rautaki, te mahere, me pēnei tōna anga whakamua a te 10 tau kei te eke mai. Ū, ka pai e te Minita, ka pai tēnā kaupapa whakamutunga, ū, tautoko Puhia mārika ātia. ana au i tēnā kaupapa. Ka mihi nui ki a koe, e hurō ana te kāreti o Te Aute i ngā kōrero kua puta mai nei i a koe i tēnei ahiahi. E te Minita, e te rangatira, e te tuakana, Tama Pōtaka, Anei te mihi nui ki a koe, tēnā koe. Huia tuia, e te mātātoa, tēnā koe. Kia ora.